ngap lo aw, Sia Nin Ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tung Sian Mang in lum bang hong sung ngen aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sia Nin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sia Nawm Sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sia Nin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kiciamna. Zogam galkap ah ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sul nung zui-in, semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang in nuam e, Sia Nin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, Sia Nin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sia Nin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Khai le khai le Zomite khatvei Topa nong kimusak kik zelin i dam kim hiam aw, i omna ciatah leitung mun tuam gam tuamah a kithehthang Zomite Topa na hih lai munah i ZPCC media-te hanciamna tawh i fundraising-te bulphuh in ahi zongin, tuni in ah hih lai munah i Zogam sunga thupiang tuamtuam ahi zongin, i maban Zogam Charter siksana i kalsuanna i mabante, Zomite i kipumkhatna, Zomite tunin i kipumkhatna hangin hih ciang tunin ah i tunzawhna i mabante zong lungdam i kohna Topa tua i pulak kawmin ah, a beisate a i hanciamna tungtawnin tunin ah i ZNV Corp member-te zong kalsimin ah nih vei live i neih ciangin ah mipi theih dingin ah i pulak khiat zel mah bangin, tunin ah hih live hong en khempeuh in zong a na ngaite in ahi zongin, tuni-in share hitaleh comment ahi zongin, star ahi zongin, na hih theihna bangbang tawh, nangmah i khut tung panin ahi zongin, na phone tawina tung pan ahi zongin, na piak theih bangbangin ah i gam le i minam a dingin na mapan theihna, na sep theihna, na hih theihna bangbang tawh ma a pang dingin, a nasem dingin hih lai mun panin ah hong lamen le hong muang hi ung cih pen a khatna ah, mipi tungah lungdam i kiko hi. Topa in ah damna hong pia in, tu tungin ah kal khatin ah nih vei hanciam a i neih Topa in hong thukimpih in, tuni in ah kal khatin ah nih vei i neih thute, i fundraising ahi zongin, a tuamtuam i neih thute tuni in i zop kik theih manin nakpi takin Topa tungah lungdam i ko masa hi. Pasian in thupha hong pia in, a beisa in ah Good Friday te, thawhkik ni cihte zong nuam takin hong dawnsak in, bek tham lo in ah Zomite leitung bup i kithehthangna gam tuamtuam ah, mun le mual tuamtuam ah ahi zongin, Topa in ah a ki-it ding, a kilem ding, a kithutuak dingin ah hong siam ahih manin tuni ciang dong a kipumkhat, a kithutuakte hi hang. Kimuhdah khelhna ahi phial zongin ah, namdangte in ah Zomite hong suktuah nop manin ah, i thutuam la tuamtuam tawh hong zuak phial zongin ah, tuni in ah Zomite pen kipumkhat nading, a beisa ah ZIUSA in ah kipumkhatna bulphuh in ah na a sep mah bangin ah, tuni in eite zong kipumkhatna bulphuh in ah, Khristian thu um mite i hihna tungtawn mah in ah kipumkhatna mah a bulphuh, kipumkhatna ki-itna om lo in ah, biakinn i pai ahi zongin, thu i ngen ahi zongin, Pasian a lungkim ding hi lo a, ki-itna sungah, kilemna sungah Pasian pen a lungkim ding ahih mah bangin tuni in ah Zomite pen i ki-it, i kilemna, i kithutuahnate tuni in ah thaksuahsak zel in ah, i gam a ding, i minam a ding in ah ma pangkhawmte i hih nadingin a kizawn zel hi hang. I live zong awte a hoih hiam ah comment na piaksak un la, a kitel hiam ah mipite in ah na etna tungtawn un aw khawng kitel maw, ahih kei leh khutpi bek na pia ahi zongin, mata star nong pia ahi phial zongin ah, tuni in ah i live te kiza hiam, kiza lo hiam, i awte a suak hiam, a suak kei hiam cih pen comment lam pan, mipi lam pan zong na etsak zel vo. Lungdam ei, bangbang ahi zongin tuni in ah Pasian in hong tonpihna hangin ah, ZNV Corp Pasian in hong behlap in, zan a i gen mabante tungtawn in ah ZNV Corp member te Topa in hong behlap in, i gam i lei a ding kithutuahnate Topa in hong masuanpih in, ZNV Corp sungah member lut in ah dollar 100 tawh member a lutte ahi zongin, monthly a dollar 30 a piate ahi zongin, tuni in ah Topa in a thak in ah mi hong kaikhawm zel in i gam i lei a zun ding, Zogam Zolei, mata Zogam Zomi ki-itnate a phungvuh ding, ki-itnate a lamsang dingin ah Topa in mi hong behlap zel ahih manin, nakpi takin ah Topa tungah i lungdam hi. Zogam Charter te masuan in ah tuni ciang dong ZPCC hi ta leh, ZRA Eastern Command hi ta leh, tuni in ah hih ciang Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate Topa in hong thukimpih in, kuakua in bangbang a gen zongin Zomite kithutuak in, i Zogam Charter sungah kipumkhat in, i kalsuannate in mai hong nawtpih in, hong kalsuanpih in kimazang mahmah hi. Gal tampi i nei a, sak le khang panin Zomite adingin ah i Zogam thutangkote khawng namdangte in ah bangzah in ah hong gensiatsak in hong suktuahsak mah leh, tuni in ah i gam sungah gal hong tung petmah leh, tuni in ah Zomite kipumkhat ah a nang dingte i hih manin, kipumkhat lo in ah ei deih bang tekin ah thautawi tuamtuam kikhen in a om bang hi phial lehang zong, mite in ah hong kihta het lo ding hi. Tua ahih manin hih kithutuahna tawh a kipiangkhia, kithutuahna tawh hong paikhia i makaite i khawmpi pana mipil misiam i neihte i thukimna tungtawna hong gahkhia thuphate bulphuh in ah i kithutuahnate mah liansak in ah Zogam adingin ah, Zogam zunkhawm a, Zogam in ah, Zomite in ah i deih democracy suahtakna pen Kawlte khut sung panin ah hong pianzawh nading. Hih suahtakna pen state tuamtuam ah, mate, Kawlgam sungah minam tuamtuam in eima mun ciat panin ah ei i ngimna, Zomite in i deih policy teng Zogam Charter tungtawnin ah i neih mah bangin namdangte in ah zong amau in zong amau i policy te zong tua bangmah in nei. Tuate khempeuh Zomite in ah i Zogam sungah suakta takin ah i ngah nading le suakta takin ah i neih zawh nadingin i hanciamna, makaite geelna khempeuh a tangtun zawh nadingin tuni-in ah Zomite khut kilen in ah ma a pang hi hang. Namdangte in ah bangzah in hong nuaisiah in ah, hong do phial zongin ah, amau do pen Zomite i galkapte thanem nading, Zomite makaite thanem nadinga a nainganzi zong tawh hong kimawl zel, mate, thau tawh leilam hong kimawl zel, sum le pai bei a Zomite sum hong piaksak in ah hong zolsak, hong zolkhiatsak zel cih bang hun i tun ciangin ah Zomite a kithanem hi lo in ah, hih bang hun a i galten na a sep ciangin ah gualzawhna om ngei lo hi. CNA bangin ah Zomite sum pia in ah hong zolsak, mate, mi hong kaihkhiatsak, makaite thanem nading, i Zogam Charter-te thanem nading cih bang hong zolkhiatsak mah leh Pasian in ah Zomite i kithutuah nadinga hong piak Zogam thutangkote kip thupi sa ahih manin ah Zomite kithanem lo in ah tuni-in ah ZPCC in ah i nainganzi, mate, i nainganzi wing, political wing pen i ZPCC in ah bangtan tungta a koi ciangah maban nei hiam cih pen mipi in i theih phak ding zong om a, i theih loh ding zong om hi. Ahi zongin tuni-a i kalsuanpih, i Zogam Charter tungtawna i kalsuanpih ZRA Eastern Command in zong tup le ngimna mah nei. Tua ahih man amau tup le ngimte tawh amau tuni dongin ah na sem. I khuapite kem in ah, i gam i leite zunin, mipi a lauthawng thei, civilian ahi zongin ah, khua tuamtuam pana tuni-a i siksan i Zogam Charter-te mah siksan a, a hih theih lai teng thauvui thautangte tawh i khua i tui i mi sungah a pian loh nading pen tuni-in ah i mipi galkap, i minam galkapte in ah a kalsuanna khempeuh ah lungduai tak le citak takin a nasep khat uh ahi hi. 2021 panin ah Kawlgam sungah thautawi tuamtuam hong piangkhia in, emotional tawh, mate, thangpaihna tawh Kawl kumpi do ding, puk ding cih zah dongin ah na kisem hi. Koikoi ah kisem hi. Ahi zongin tua bang dinmunte tawh hi nawn lo in ah tuni-in ah ZPCC, ZRA EC in ah i kalsuanpih pen ki-it kilemna le kithutuahnate masuan tawntung hi. Bang hang hiam cih leh a ki-it nam, a kipumkhat nam i hih mah bangin, kipumkhatna tawh, ki-itna tawh, kithutuahna tawh a hong piangkhia i Zogam Charter pen zahtak in ah tuni-in ah mai a nawt theihna, hih ciang a tunna, gualzawhna, namdangte i kihtak ding le namdangte i Zomite hong lauthawng zah dongin ah hih i Zogam thutangkote hong pianna pen a hang bang hiam cih leh i makaite khempeuh kikaikhawmin mun tuam gam tuamtuam panin ah kithutuak in ah hih hong piankhiatna pen tuni-in ah mipite in ah zong i zahtak mah bangin ah i makaite in zong na zahtak in, na zui in, na phungvuh in, na puahto in ah i gam i lei a dingin ah tuni dongin ah a na kalsuanpih manin, gal tampi takin ah Zomite a dinga i galkapte hong nawksak mah taleh a kiteh thei lo, mata gal tampi ci ni, galkap 1000, Zomite galkap 100 cih banga i omna sungah Pasian in ah galzawhna pen thauvui thautang man, i hauh man, ahih kei leh gal i tam man, sakol lengte a tam man, mate, namsaute a tam man zong na hi tuan lo in ah, tuni-a makaite in ah kithutuak in ah, kilungtuak in ah, Malaysia ah 2019 in ah khawmpi hong samkhia in ah, Zetai USA inntek in ah khawmpi hong samkhiat in ah, dollar sum tampi tak, American sum tampi tak tawh khawmpi hong bawlkhia in, hih khawmpi lungkituak a phuhkhiat uh thupha in ah tuni-in i gal tampi tak zo hi cih pen i phawk ding kisam hi. Tuni in ah mi tuamtuam in ah Zomi sungah mate, hih i policy te, i Zogam Charter te tungtawn ah i zuih ding a haksat hun zong om kha mah ding hi. Galkap khat mate, ki-ukna khat, policy khat, lan khat i cihte pen a zui nuam mite adingin ah a hoih hi a, a zui nuam lo mite adingin ah hih pen bangci dia, amau adingin ah mimal thuneihna maw, ahih kei leh mimal phattuam nading ngaihsutna maw cih bang lampi hong hi a, ahi zongin a zui mi khempeuh adingin ah hih i makaite nung a zui siam i hihna pen hong kilang semsem ding hi. Tua ahih manin a beisa hun sungah 2021, en nai kei ni, 2021 hong tun masiahsiah bang Zogam sungah namdangte bawlsiatna hangin ah Zogam khua tuamtuam ah Zomite in i thuak khitna tampi tak om hi. I kim i pam ah namdangte i thautawite i hong bawlsiatna hangin ah. Tua ahih manin i zeta lo zeta lo in ah hih thute a theih ciangin ah i gal khempeuh hong vensak in ah mate, hih banga CNA te nasepna ahi zongin mate, Ciau lamah siah kai, Tonsim ah siah kai, sumbawl sumzuakte tungah siah la cih pen mi tampi takin a na thuak khat uh ahi hi. Tua ahih manin hih bang thute pen phualpi lam in ah mate, a theih ciangin ah hong dal, thu hong piaksak in ah mate, thu hong gen tak ciangin ah hih pen hong veng a, tua khit ciangin ah hih thute hong ven khit ciangin ah tu in ah gal tampi tak i Zogam sungah hong om leuleu. NLD le SAC mate ukna kituh ciangin ah mate, hih pen ei democracy ngah dan ah i kituat manin ah democracy ngah, i ngahsa democracy pen hong piang kik hen a ci dan ah emotional tawh ei pen kitom leuleu in ah, tua bangin ah gam sungah buaina hong tung hi. A taktak in ah Kawlgam in ah suahtakna dik taktak pen a kingah hi lo zaw in ah, SAC in ah NLD hun sungah mate, gamdangte maipha a ngah nading a i pi Suu Kyi te zang siam in, gamdang hauhnate, gamdang investment te i gam ah hong sap ciangin ah tawm bang suahtakna hong om in, tua pen in tawm bang ciam kha in ah suahtakna democracy dan a pawlkhat in ah i ngaihsut hangin tua pen na hi khol lo in, democracy taktak na hi lo in ah SAC in zong thuneihna mah nei veve. NLD in zong a deih banga zong a hawm thei tuan lo. Ahi zong a i gam ah nuntakna haksat luat ciangin ah i gam hong kihong in ah tawm bang mipi in phattuamna i lawhtak ciangin ah, hih pen in suahtakna banga democracy ngah hi hang ei ci a, mipite in i ngaihsut khak ciangin ah NLD le SAC ukna hong kituh ciangin ah buaina hong piang in, tua tungtawn in ah, Kawlgam sungah mate thautawi tuamtuam hong piangkhia a, himah leh hih bang lakah Zomite zong minam khat a i din mah bangin Pasian in ah hih bang kawmkal ah hong kem in, Zomite i kithutuahna te mah masuan dih hi hang. Mite in ah bangbang in hong khen zongin ah, ni khat ni ciangin ah mate, si le nai hong luang petmah leh mite khemsa mate, mite zawhsa, mite i holh thawhsa ah i piankhak ding pen hoih lo ahih manin, hih namdangte i suktuahnate, namdangte i hong khenkhapnate paisan in ah, aw, hih Kuala Lumpur a mate, i Zogam Charter, Kuala Lumpur pan a hih i makai, i pi i pute, mipite a pai khempeuh i thukimna tawh a piangkhia i Zogam Charter te mah thupisak ni ei, kithutuahnate mah bulphuh zaw ni ei ci a i lungsimte i gawmkhop ding, i kipumkhat ding pen hong thupi mahmah ding hi. Tua ahih manin namdangte in ah i gam i lei hong haza hi, i gam i lei hong sut nuam hi. I gam i lei hong suh nop pen a thu bang hiam cih leh i Zogam Charter te a tel man un ah i gam i leite hong buaisak hi zaw hi. Thu le la mate, tupna le ngimna kician nei lo in, i nainganzi luanzia, i political wing paiziate namdangte in hong theihpih lo hi leh hong lunghimawh khol lo ding na hi zaw hi. Namdangte in hong lunghimawh le hong buaipih taktak pen bang hiam cih leh ZRA Eastern Command i tup le ngimte ahi zongin, ZPCC i nainganzi kalsuanziate ahi zongin, a planning, i mailam ading mate, i future adinga i ngim, i tup le i ngimte pen a tel uh ciangin ah Zomite pen namdangte in hong khenkham nuam hi. Hihte hong tuah cih leh a gam uh hong phut ding, a Zogam hong piang ding hi mate. Zogam Charter sung khawngah i khuapite kem ding, i khua i tuite hu masa ding in ah cihcihte khawng pen namdangte in ah hih Tedim khuapi kap dih hi hang mate. Tua hi leh democracy piang ding hi, Tonzang la dih hi hang, democracy piang ding hi cih khawng in ah hong holh thawh mai ding hi. Democracy suahtakna taktak ding a piang ding hi leh Tedimte, Tedim khuapite, Tonzang khuapite i lak loh hangin ah khuapi tampi tak vut le vai a suak hi ni ta hi. Thantalangte vut le vai suak ei, Pidawtate khong vut le vai suak hi nei. Mata, Falam khong vut le vai a suak hin. Kuamah zong a teng nuam nawn lo, mite in paikhiatsan, mata, mite in ah kha nih kha thum a inn a lo a kangtumsa mun le mual a nusiat khit ciangin ah tua munah a ciah kik ding pen, lungzuang khuangai a tua phual a zot kik ding pen kuamah ut nawn lo hi. Tuate pen tuni-in ah i makaite in thei khin ahih manin, hih bangin ah i gam i leite a pian loh nadingin ah i Zogam Charter-te mah mipi in ah i pom kipnate tungtawnin hong kilang toto hi. I Zogam Charter-te tawh kinga lo in, hi mah ei ci-in ah kikapna mate, thauvui thautang luannate zang hi kha lehang tuni-in ah i lawhtak ding zong om tuan lo hi. Pitek putekte galtai ding, Mizoram mate, Lusei gam khong tung mai ding, Luseite bang a diakdiakin ah CNA in ah Zomite pen deihtaka media tawh, thu le la tawh hong hek mah bang Mizote bang Zomite hong pi muh khol lo mate. Zomi hing na cih leh amau in pen a CNA te sanga hong neu muh zaw ding. Tua ahih tak ciangin ah hih namdangte in ah i khuapite mate hong suksiatsak a, gal i tai ding mate, Kawlzang lam bel a, haksa pipi a Kawlzang lam bel ding, haksa pipi a gam sungah mate gal i tai ding, a beisa in ah 2022 kim in ah zong mate Tedim ah i pitek putekte gal tai in ah singhal lak mate, singkung lakah um le bel tawh tai mate, Mante khong zong tampi tak om ding, i lawhtak om khol lo. Tua ahih manin saklam tai ding ci leng lah mate, Mizote, Luseite in ah Zomite pen i kim i pam ah Pawite hong hekna hanga Zomite pen mun kingah lo. Mizote i zah ding mate, Luseite ngaih zah dinga zong ei maipha ngah lo. Kawlzang lam tai ding ci lehang lah mate, haksa, sum le pai haksa ding, mun le mual i kan nuam zonga sum le pai kisam ding. Tua ahih manin Zogam sungah i khuapite kem in ah i khua i tuite kuamah in hong nawk zawh loh nadingin ah tuni in ah Zogam sungah thautawi tuamtuamte in ah i Zogam Charter pen phungvuh ni. I Zogam Charter i kithutuahnate mah kip letto in ah kithutuak lehang, tuni a mi namdangte hong suktuahnate pen tua ni ciangin ah khitui luang in ah, aw, kisik si ngei. Mate, namdangte in sum tawh hong zol kha mai thei ding, namdangte in media khong tawh hong zuak kha mai thei ding Zomite. Ahi zongin tua ni ciang khitui luang tawh na kisik nop hun hong tung veve ding hi. Tua ahih manin khitui luang in mate, i kisik hun a tun ma in ah tuni in ah hih Zogam Charter-te pen telcian in ah hi lehang, Zomite pen Zogam a phut khin ding hi hang. Tedim khuapite, Kawlzang ah mate, Kali Kabawte kip mahmah khin ding hi zen hi. Tua ahih manin ngaihsun ding hi hang. Zomite kithutuahna namdangte in ah hong khenkhap nopnate tuni in dal ding hi hang. Tua ahih manin tu laitaka i ki-itnate phungvuh ding hi hang. Tu laitaka i thate, tu laitaka i gam i lei itnate mah phungvuh ding hi hang. Namdangte in bangbang hong ci zongin ah itna tawh ki-en ding hi hang. Itna tawh kipumkhat ding hi hang. Namdangte suktuahna hangin ah Zomite bang a zenzen a sia pen in ah ngaihsun lehang, mate, namdangte in hong suktuah ding, Zomi khat le khat hong kikapsak ding, thauvui thautang hong kilawnsak ding, lungham thangpaihna emotional khat tawh, media khat tawh, namdangte suktuahna zong Satan nasepna khat mah mate. Ahi zonga namdangte in hong suktuah in Zomite khat le khat i kimuhkhelh nading na hong sem leh mate, sisan naisan hong luang kha leh tua ni ciangin ah i kisik hang i met nading om tuan lo. Tua ahih manin hih bang a pian loh nadingin ah i gamah i ki-itnate mah phungvuh ding hi hang. I gamah i nasepnate mah mitsuan ding hi hang. Tua ahih manin tuni a mate, gam sungah ahi zongin, CB ahi zongin ah, tu laitak Tedim ah mate, amau bang CB bang a zenzen in AA tawh mate, khut kilen zaw deuh cih bang ahi zong, CC bang ahi leh zong, KIA lam khawng tawh khut kilen deuh cih bang ahi zongin ah, ei Zomite pen sak le khangah a genthei mahmah. Thautawi tuamtuam a dangte in hong zol phial zongin ah, Zomi Eastern Command lo siah pen i namdangte in ah thu a zong hong sim hi khol lo mate. Tua ahih manin ZRA Eastern Command pen tuni in ah namdangte hong theihpih zah khat mah bangin ah, a beisa hun ah ZPCC makaite khualzinna tungtawn a i muh mah bangin ah, Mizo, Lusei mate, Mizo CM pa bangin ah tuni a hong theihpih pen bang hiam cih leh ZPCC, ZRA East i a policy le i kalsuan zia, i naingan zi mate, i politic, i kimawl zia pen amau hong theih ciangin ah hong thupi sim thei pan hi. Tua ahih manin thu a tel lote in ah hong sutuah kha mai thei ding hi. Tua ahih manin ah Zomite pen tua bangin a ta mawkmawk le thangpaihna le mate sum le pai deih maninah na sem lo inah sum le pai iplah maninah i mailam ding pen gel lo zaw inah aw i makaite vaihawmna a thahat theih nading nungzui khat hi le zong kician taka mate a sem thei ding a zui thei dinah i kigin ding pen kisam hi. Mite inah gentehna inah a beisa inah pawi lamte bang amau a galkapte sung uah buaina lianpi tuak ahi ve. Sum le pai tawh kizolkhia uh inah galkap phuankhia uh. Tua bang ahi uh cianga a taktakah a mipi in zong a CNA zong a deih hi masa khol lo. Tua mah banga a pual tuante pen lawhcing tuan lo. Sum le pai tawh kizolkhia a na a semte pen a lawhcing hi tuan lo. Tua i mah banginah ei sungah hih bang zong a pian loh nading mate namdangte nong sutuah ding hi. ZRA Stan khum inah thanem nading na sum tawh zol ni mate a Zogam Charter cihcih mahmah uh zong thupi kei khawng ci mai thei ding mate ZPCC na ci uh a makaite tua ci e mate tuni ciang galkap la kap nuam lo la kap ngam lo mate democracy cici SAC khawng tawh a kipawl hi khawng hong ci mai lel ding hi. Phamawh lo hi. Tuninah i policy le i kalsuanpih pen a telte nah hong do hi bek zaw hi. Ei le ei i kido ding hi lo inah hong do taktak pen tuninah i Zogam Charter a telte ZPCC i nainganzi paizia a telte Zogam Charter sungah i policy Zogam thutangko sunga thute Eastern Command inah a tup a ngimnate tawh na sem a a kalsuannate Eastern Command inah Tonzangte kap ding Tedimte kap ding cih pen a kap theihtheih nadinga tulaitak CNA in lampi a zong hi zaw hi. Tua ahih manin Zogam Charter ah i theih dingah i policy pen a kilen lungduaitak a kilen ahih mah banginah i gam sungah namdangte hong tatkhelh le zong action a la dinga i Zomi galkapte a ready. Tua ahih manin i gam sungah namdang thautawite hong lut zawh lohna zong tuninah Pasian inah galkap i tam loh hanah Eastern Command pen thupha hong piaksak a beisa i muhnate tungtawnin ei le ei kigensian ei le ei kizuak hanginah namdangte hong do pen bang hiam cih a hang taktak pen Tonzang ah hong paito ding hong kap ding Tedim ah hong lutto ding hong kap ding kikap tuah ding amau tawh a hang bang Eastern Command in a khuapite zansak ding mate a khuate uh a khuanu a khuapate uh taisak le thazawm dinginah tunian a CNA pen thahat ding mate CB thahat ding cih bang ngimna hi zaw hi. Hih i Zogam Charter policy i Zogam thutangko pen a teltenah Zomite hong do hi zaw hi. Tua ahih manin Zomite ei a kido hi lo zaw inah amau a teltenah Zomite i kido theih nadinga na a sem hi zaw hi cih pen tuninah i ngaihsut ding kisam hi. Tua ahih manin tuhun pen thauvui thautang zong tawh kido kikap hun zong hi lo hi. Tua ahih manin mipiltenah a tunglam a sang theithei ngaihsun inah mate na sem uh hi. Tuni bang a diakdiakinah USA gamah mate USA maw, United States of America banginah khapi tung ah maw, April kha ni 3 ni hiam khat inah, ni 1 ni hiam khat inah, khapi tungah va kah ahi ve. Khapi va kimvel, va kimvel inah khapi tungah mate mihingte muh theih loh, a muh zawh loh mun teng khempeuh khapi va kimvel inah ni 10 va kai hi. Tua ahih manin tuni pen cidam takinah California state tuipi nawlah mate cidam takinah, leitung dang paninah cidam takin hong tuak kik inah, America kumpi zong lungdam, America gam mite zong lungdam. Bang hang hiam cihleh Pasian thupha pia inah leitung dangte zong va kan thei. America pen Pasian thupha piak mah banginah leitung mate amau i buaipih pen bang hiam cihleh gam neuneute, gam khangto lote, thauvui thautang tawh kidodote pen amau a buaipih hi zaw in, a gam taktak a dia a buaipih pen amau bang hiam cihleh a ngaihsut uh, a muhna uh sang ta inah a tunglam mate space lamah na sem ta uh hi. Tunglamah mate khapi tung, khapi tung pan koi ah zingsol, zingsol pan koi ah mate bang thu bang la om hiam cih pen amau a pilna uh, a ngaihsutna uh sang inah tua bang thu ngaihsunsun in, ei nam neute pen a ngaihsutna niam semsem mate, khat le khat khong mate, innkuan sung khat nangawn, khua le tui khat nangawn a kido thei ding dana i ngaihsutnate pai ahih manin, i gen nopin bang hiam cihleh i ngaihsutnate sangsak inah a tunglam a sang theithei a mu dinginah Zomite pen tuninah Pasian in hong deih hi zaw hi. Tua ahih manin dena kong gen mah banginah namdangte inah hong do taktak pen tuninah Zomite i kalsuanpih i Zogam thutangkote a tel manunah Zomite hong khenkham nuam hi. Tua ahih manin hih ngaihsutna pen a ngaihsun theite na na ngaihsun un. Tua ahih man Zomite kimudah het lo hi hang. ZPCC, ZRA East in SAC tawh mataw kilemna a nei zong hi peuhmah lo hi. Amau i policy zong a deih peuhmah lo. Suahtakna Zomite in a deih hi ziau. Zomite in Zogam ah ko le ko ki-uk ding cih pen i pu i pate in ah kum 70 sungah a sep theih panua kipat uh tuni dong mah a na do. Hanmual hong liam khinsa zong tampi tak om. I Zogam Charter tungtawna tuni a sisan naisan tawh i gam i lei i lak khitsa zong tampi tak om. Hih a beisa namdangte i ong dona tungtawn ah media tuamtuam sum le pai tawh ong zolna tungtawn ah i Zomite pen kikhutkhial kha thei. Ahi zongin tuni a kipan a tawl mailam ah a pian nawn loh nadingin ah tuni in ah i Zogam Charter te, i makaite i nasepnate pen a telsiam in ah aw hi a kipumkhat ni ei. I kipumkhat khit ciangin ah Zogam sungah mate sumbawl sumzuakna hi ta leh i gam sungah khantohna i etteh theih ding bang hiam cih leh tu laitak Lusei gam, Mizo gam ah mate amau tua bang a dinmun a tun nadinga namdangte suktuahnate pen na sang vet lo hi. Amau zong ei zat ei dan mah a na buai khat uh hi. Tua ahih manin namdangte i holhthawhna pen na deih lo a, amau le amau in tua tan a tun nadinga tuni a Zogam Charter dan mah thu tangko na nei in ah na tangko khia in ah namdangte khempeuh mah amau gam sungah deih lo hi zaw hi. Tua ahih manin ei zong kikhenkhen le hang tuni in ah khat le khat mate namdangte suktuahna hangin ah thautawi khawng om kawikawi le hang i om nading om tuan lo. Genthei haksa ding mate mi khat in ah sum hong pia ding, sum deihna khawng tawh Zogam sungah thau i tawi le kigenthei semsem ding. Tua bang dingin ah Topa in hong deih lo a, thautawi khat kician taka i om mah bangin ah tua pen phungvui in ah i gam i lei a dingin ah SAC khut sung panin ah mate federal democracy mate a pian nadinga i kalsuanpih thute pen hong tangtun nadingin ah na semkhawm ding hi hang. Tua ahih manin i tup i ngimte mainawt ding hi hang. I tup i ngimnate hanciam ding hi hang. Dena i gen mah bangin ah a sangzaw ngaihsutna nei ding hi hang. Thauvui thautangte zong tawh kisuk hun zong hi nawn lo hi. Thu le la tawh na kisemin thu le la tawh a kipai ciangin ah mi pawlkhatte in ah a thuak zo lo hi zaw a. Hih thu le la tawh kalsuanna pen i kim i pam ah i gamvengte in a thuak zo lo hi zaw hi. Tua ahih manin thu le la tup le ngim i neihna mate i neihnate tungtawna min hong haza in ah i gam i deihna taktak a tun pah lo hang tuate hong a lampi mate i kalsuanpih a lampite pen hong khaktan nop manin ah na a sem uh hi zaw hi cih pen tuni in ah i ngaihsut ding kisam hi. Tua ahih manin dena ka gen mah bangin ah America gam in ah a sangzaw ngaihsutnate nei in ah mate cidamin hong tung kik a, tu in ah amau pen nuam mahmah hi. Tua ahih manin ei zong a sangzaw ngaihsutna i neih leh namdangte pen i gam pan kihem ding a, i kitutuahnate pen Topa a lungdam ding hi. Tua ahih manin tuni in ah ZPCC, ZRA Eastern Command hi ta leh i ZPCC sungah i department tuamtuamte i nasepnate ahi zongin tuni a Zomi khempeuh in i pankhopna tungtawn in ah i gam a dinga nasem i makaite pen tuni in ah amau department zui in ah nasepnate hong lawhcing toto hi. Tua ahih manin a beisa nasepnate tungtawn in ah zong na tha tampi tak kingai in ah nasep ding mailam ah zong tampi tak a nei laite i hih manin lungsit lo in ah mapang khawm ding hang, thasan khawm ding hang. Mite i mate i gam i lei ah mate mite i emotional zong tawh a sem hi tuan lo hi hang. Zomite pen Zomi hi hang, gam nei hi hang, mate ngeina nei hi hang. Namdangte i simmawh ding zong hi tuan kei, en zong namdangte a va simmawh ding zong hi tuan khang. Ka gam ka lei uh ah Zomite kithuneihna a pian nadingin ah a nasem hi lel hang cih pen tuni in i kitheih ciangin ah Zomite pen i kimuhdah nading zong om lo a, i thahat nading vive hi. Tua ahih manin nasemte in tua bang ngaihsutna neih manin ah i nasepna pen lawhcing hi. Tua ahih manin namdangte in ah i gam ah gal hong simin hong kuan mah leh hih pen i do zawh nadingin ah thatang kinei lo a, tuni in ah thungetna tawh mapang ding hi hang. A beisa ciangciang ah i galkapte zong nungkik tuan lo hi. Mate gal tampi in ah Zogam sung hong tuancil nuam mah leh kuamah kinungke lo hi. I khuapite dal ding hi hang. I khuapite zan khit ciangin ah i lawhtak ding om lo hi ka cih mah bangin ah tuni in ah i Zogam Charter in ah a thu a gen mah bangin tua tungtawn in ah tuni in ah dal ding hi hang. Namdangte luah nading zong hi tuan lo hi. Namdangte kap ding zong hi tuan lo hi. Tua ahih manin i gam i leite a kat tum hangin ah SAC in ah i deihna pen hong pia ding hi tuan peuhmah lo hi. I deihna pen i deihna thu mah tawh i va nawk toh ding, i va phul ding pen Pasian hong deih zaw hi cih pen tuni in ah hanciam in ah thasan ding hi hang. Tua ahih manin tuni in ah i ZNV khop member zong kibehlap in ah gam tuamtuam a omte ahi zongin, zan ah kong gen mah bangin ah Malaysia ah Pu Peter Kim, New Zealand ah Pu Henry ahi zongin, Mate Europe ah zong om hi, tua ciang USA hi ta leh state tuamtuam ah zong om hi, tua ahih manin i gam a ding na sem khawm in ah, i theihna tek tawh ma pang khawm ding hi hang cih pen a kihanthawn hi hang. Tua ciang i lucky star one te zong tha na pia un la, nambat na deih zahzah comment ah ahi zongin ah, kikhak thei hi. Mate ken nambat tua zah deih ing ei, 11 man deih ing, mate 20, 30 man deih ing ci ahi zongin ah, tuni in ah, na suak taktak in ah kilei thei hi. Tua ciangin ah comment hi ta leh, share hi ta leh, hong piaksak khempeuh nakpi takin lungdam. YouTube ah zong a hun zui in ah ki-en thei ding hi. Tua ahih manin Zomite a dingin ah i makaite nasepna, Zomite kithutuahna hong khenkham thei ngaihsutna hoih lo khempeuh tuni in ah Zomite in dal ding hi hang. Ngaihsutna hoih tawh hong piangkhia i Zogam Charter te, ZPCC te, kalsuannate khempeuh pen tuni in ah, a beisate san a thahat zawk mah bangin ah mailam ah zong a thahat zaw semsem ni Topa'n thupha hong piaksak hen la, i tup i ngimnate a mazan nadingin ah Topa'n thupha hong piaksak hen la, comment ah ahi zongin ah, mate share hong piaksak tangtangte khempeuh, star hong piaksak tangtangte khempeuh, hello a ci bek ahi zongin, mate i dam hiam Zomi a ci bek i hi zongin ah Topa'n ah i hihna khempeuh ah, hong matutpih, hong gualzawhpih ding ahih manin Topa sungah thasan ciat ni. Tua ahih manin makaite zong thungetna phawk ni. Kuakua in bangbang a gen zongin tuni in ah ZPCC department sungah nasemte ahi zongin, Eastern Command ahi zongin, tuni in ah amau a sepzia uh a khiam hi tuan lo hi. Hong pai toto ding a, mi pawlkhatte in bangmah a ci zo in ah amau pen a sep uh a khangto semsem le a khiam hi tuan lo a, a khangto semsem zaw dingin ah amau a kalsuan ahih manin, bangbang hi zongin ah namdangte in bangbang a hong sem zongin i hih theih zah in ah action a la, mate pan a la tawntungte i hih manin ah thungetna tawh ma pang ding hi hang. Tua ahih manin i kithutuahnate huih lak kha gilo nasepna in ah hong khenkhat hangin hong khenkham lo thei. Mate Pasian itna in ah eite hong ompih veve ahih manin ah ma pang khawm ni cih pen a kihanthawn hi hang. USA gam lama ta ding, mate nitumna lama ta ding in ah zan kim phial kha mah ding hi. Ahi zong ZPCC in ah sun le zan, mate zekai, mate hih baih lehang mite in hong en ding, mate live khah baih lehang zong mite in ah, hong thapia ding cih zong hi tuan lo hi. Minam a ding nasepna pen a kisem, mate a kisem, a kikalsuansuan hi lel ahih manin, i zekai man, mate live i khah man, Zogam lamah tua ci e, nitumna lamah tua ci e, mite in ah en kei e, live khah kei e cih khawng tawh, social media mipite, mate tha a la hi tuan lo in ah tuni in ah i makaite in ah sep ding a om le a kisem, mate gen ding a om le a kigenkhia, a kitangkokhia ahih manin, sun le zan cih tawh, mate i Zogam kallak kivaipuak zia, i Zogam kumpi nasemte in ah sun le zan cih tawh na a sem hi tuan lo in ah, sep ding hun, tangkokhiat ding hun, mate statement khahkhiat ding hun, mate press release a khahkhiat ding hun pen amau a ciangtan hi tuan lo hi. Gam khat, gam kumpi khat in ah sun le zan a khen hi tuan lo in ah, kisap a sak hun ah, gentehna in ah leitung bup in a theihpi lakah Zomite bang i theih diakdiak USA kumpi Pu Donald Trump bang i theih phat deuh, mate Pu Trump, Pu Trump a ci zong, Pu Do Nang a ci zong, mate amah pen amah in ah sun a khen hi tuan lo. Asia gamah zingsang a thu gen in, nitak ciang a White House ah thu a gen hi lel amah pen. Amah a ding a sun le zan a kikhen hi tuan lo. Tua mah bangin ah tuni in ah Zomite a dingin ah i Zogam kumpi dinmun ah mun a la a, a kalsuante pen, i makaite pen tuni in ah sun le zan zong a khen hi tuan lo. Amau in a sep ding a kisam khempeuh pen a sem, a hun zui a na sem hi cih pen tuni in ah i telsiam dingin ah ken hih panin ah, hong gen kik phapha hi ing ei. Topa in ah tuni a i gen khempeuh lakah, mate i kithutuah nading thute bulphuh zaw i hih manin, i Zogam Charter te a khauh pai zawk nading le i Zogam Charter thu tel a i kalsuannate hih namdangte in ah hong suktuahna le hong khenkhap nopnate pen a bei nadingin ah thungetna tawh ma pang ni cih pen ken hong hanthawn hi. Tua ahih manin Zogam ah gal a bei nading, gilkial dangtak haksatnate hong kiam nading, galtai, pitek putek, numei naupang lauthawngte dahnate a kiam nadingin ah tunin ma a pang hi zaw hang. I Zogam Charter pen tunin ah mipi in ah 2021 kim a live i khah lai in ah i Zogam Charter in ah, mate, a hih theih laiteng hu ding hi hang i cih pen tunin ah mipi in damtakin a hong tel panin, mipi in ah damtakin a hong ne thei panpan ahih manin, mipi in pen a manphatna hong tel panpan hi. Bang hang hiam cih leh en khat veivei social media phone en in ah i muh khat pen, mate, i lungsim ah a thu a la kan nawn lo in ah hoih sa suk pah cih khawm thei. Tua mah pekin ah i makaite in a na muhsa, a na gelsa thute pen tunin ah mipi nautang zong a ne thei panpan hong om mata. Ahi zongin ah i namdangte in ah na ne zo ngiat lo. Tua hun lai amau na ne zo ngiat lo in ah i Zogam Charter te pen tui hong buak mit, tui buak mit nuam mate. A lampi sattan nuam, khaktan nuam a na kithawi uh pen na tangtung tuan lo in ah tuni in ah i den a i gen mah bangin i Zogam Charter pen hong thupi semsem hi cih pen khatvei a kitangko le a kigen phapha hi hang. Topan thupha hong pia hen la, i kim i pam ah mata CB ahi zongin, CC ahi zongin ah Zogam sungah litdawk a bang phial zongin ah Zomite pen i kithutuahna, i kipumkhatna pen hong lian semsem ding hi cih pen i thungetna hi in a sawt lo in ah a gah hong om semsem ding hi. Tua ahih manin social media Zomite EC gensia zong om ding, ZPCC gensia zong om ding, tuate um nawn lo ding. Tuni in ah kipumkhat ding, i Zogam Charter sunga thute len ding, Zomite galkap khat, minam khat, lan khat mate, i biaknate bel i upna tek hi phamawh kei. I biaknate Pasian khat a um hi lelang, i biaknate ah i sandan a om tek ding. Ahi zonga i gam i Zomite i kithutuahna a picin nading le gam khat a i din zawh nadinga tuni a namdangte in ah tui hong buak mitsak nuam i cih pen i Zogam Charter pen na kip let peuh lehang namdangte pen a luluang kihem lel ding hi. Den a i gen mah bangin ah Eastern Command pen namdangte in ah i khuapi sungte ah hong do in ah mate khua tuamtuam ah hong dona pen bang kikap tuah ding, a khua tuite uh hih ding, hal ding, tua ciang hong zawm ding ci a ngimna uh hi lel hi. Ahi zong Eastern Command pen i Commander in Chief te pen na lungduai in ah a paizia thu na tel ahih manin tuni ciang dong mate a lau cih zong hi tuan lo, mi kuamah mate a lau kuamah om lo ding ahi ve i ngaihsut dingah. Eastern Command a lau i cih leh zong a lau na hi peuhmah lo ding. Mate thautawi tuamtuam zong a lau i cih leh zong na lau tuan lo ding. Ahi zongah ei pen a lau hi lo in ah i kalsuanpih pen na limci ahih manin tua a limci tungtawnah ei pen a na paipai mate i kah lei i lampi a na zuizui i hih manin tua i lampi zuih pen man ahih manin tuni in ah mipi in ah thasan ding thanop huai mahmah hi cih pen tuni in ah kihanthawn le kizasak hi hang. Tuni i gen hi zah ci ni, ko USA lam a dingin ah tuni pen ni thupi khat hi. Bang hiam cih leh Spain panin ah mate khapi kimvel in ah a va lengte mate mi lite cidam in ah hong tung kik thei in ah tuni pen cidam takin ah mipi pen a lawp mahmah, ngaklah mahmah ni khat zong hi. A theihnop khapi tung thute a theihnop zong a sawt lo in ah kumpi inn panin ah zong genkhia ding hi. Tua ahih manin USA gam a dingin ah tuni pen ni thupi hi cih pen a kizasak hi hang. Zomite in khapi hong kia, hong kia i cih laitak dinmun hi. Tu laitak a hong kia ding hi lo zaw in ah khapi tung va kah ni ci-a tuni a Zomite a kihanthawn hi hang, a kizol hi hang cih pen tuni in ah khat le khat a kizawn hi hang. Ei Topan thupha hong pia hen la, i genna lakah mate Zomite i kithutuah nading i genna lakah a hoihte Topan thupha hong pia hen la, namdangte suktuahna le namdangte khenkhap nopnate khempeuh mate thungetna tawh dal in ah i ki-itna mate kimaisakna, ahih kei leh kimuhkhelhna om phial le zong ki-itna tawh, Khristian i hihna i ki-itnate tawh phungvui in ah i kigawm nading hun hong nai mahmah ta hi cih pen tuni in a kihanthawn hi hang. Topan tuni gen khempeuh thupha hong piaksak hen la, maikal sungah mate Pasian in ah cidamna hong pia hen la, i omna ciatciat panin ah kimu kik ni. I fundraising Zogam a ding mate ZPCC department tuamtuam a ding a kizat nopna peuhpeuh na kizek lel hen na cih leh na piak nop zahzah tuni in ah pia thei hi teh, Pasian in a zah tampi hong thuk ding hi. Mite theih, Pasian in a deih bel mite theih na piak sangin ah mite theih loin pia lecin nang thaman na san ding pen hoih mahmah hi. Mite theih na sep ciangin ah nang pen min deih hi khin cin ah mite theih a na sep pen nang thaman a sang khin hi teh ci ahi ve. Ahi zongin tunin na sepna pen mite theih loin na sep khiatnate, a beisa hong semkhiate, hong bawlkhiate pen tunin ah na thaman dingin na lianpi mate na thaman dingin ah thanop huai mahmah hi cih pen tunin ah Pasian kammal tawh a tawpna a kihanthawn hi hang. Topa in ah i ZPCC Media and Information te hanciamna tawh live i khahna tungtawn in fundraising hi ta leh, public relation mate mipi tawh kizopna hi ta leh, theih ding thu tuamtuam om leh zong mailamah tua sangin ah zong hong kihanciam zaw lai ding hi. Gen ding thu tuamtuam mate makaite in zong hong pia lai ding a, ko public relation panin ah a kigen zo lo hi zaw hi. Makaite in gen ding thu tampi tak hong muam mate, thu tampi tak i kithutuah nading, i thahat nading, i kipawlsiam nading thu tampi tak hong hilh hi. Ahi zong ko a genkhia zo lo hi zaw ka hih manun mailamah hi sangin ah tha kila zaw ding hi cih pen a kihanthawn hi hang. Topa in i omna ciatah thupha hong pia hen la, daihna hong pia ta hen cih leh i maban ding, i ki-itna ding khempeuh ken a tawpna thungetna tawh hong khup ning ei. Itna sangpen tawh kidim a kong biak ka Topa uh, nangmah na hoih in nangmah na lian hi. Phat ding a kilawm, pahtawi ding a kilawm nangmah kong neih manun Topa na tungah lungdam ung. Zogam lam ahi zongin, nitumna lam ahi zongin, mun tuam gam tuam ah kithehthang Zomite nangman nong kaikhawm a, a kipumkhat dingin ah Topa, hih Zogam kumpi kal lak kivaipuak zia tungtawnin ah live ka khahnate tungtawn un nangman a thakin thupha hong pia in hong ompih ngiat ta in. Department tuamtuamte nasepnate zong nong mazangsak a, nangman nong tonpih manin na tungah lungdam ung. Eastern Command zong Topa nangman mi tampi, mataw, namdangte na hong do in, mataw, ka gam ka lei uh a thanem theih nadingin ah hong bawl mah leh tuni-in ah thanemna sangin ah thahatna nong gotsak zawk manin na tungah lungdam ung. Tuni-in ah hih ZPCC political wing kalsuan zia, mailamah a kalsuan a ngim a tumte zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Nangmah in Topa nong makaihnate hang mah in ah hih public relation ahi zongin, federal affair ahi zongin, women department ahi zongin, media information hi ta leh, Zogam administration hi ta leh, tuni-in ah a tuamtuam department 14te nasepnate pen Topa nangman nong tonpih nong thukimpih mah bangin mailamah zong a tha semsem dingin Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Nuam ung Topa, hih ciang nong kalsuanpih manin. Sun hun a zangte a zat nuam dingin Topa nangman thupha hong piaksak inla, zan hun a ihmu dingte, nasem laite zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, tuni-in ah hih Zomite makaihna, Zomite makaite, aw, ka mipi ka galkapte uh hi ta leh, ka makaite uh hi ta leh, tuni-in ah nangman thupha hong piaksak inla, kal simin ah Topa hih bang kalsuanna, ngimna tupnate ah Topa nangman thukimpihna mah bangin ah ka kalsuannate uh na Kha Siangtho nong kithuahpih a, na Kha Siangtho mimal kim hong tuam a, na Kha Siangtho mipite zong ki-it kilemna sungah hong kaikhawm a, nangman nong kalsuanpih a, a sawt lo a hih Zogam kumpi in ah assembly khawmpite zong a sap zawh nadingin ah a sawt lo in ah Topa nangman nong thukimpih a nong kalsuanpih dingin ka hun ka vai khempeuh muandang suandang nei lo, sihna pan hong tankhia, hong gumkhia, ka mawh ka khelhnate hong maisak ka gumpa ka Topa uh Nazareth khuami Jesu, kong biak ka Topa Jesu, na min suangin na khut kuak muanhuai song kiap ung Topa Pasian Jesu aw. Amen. Lungdam ei, Topa in thupha hong pia hen aw le, sun pha, zing pha, zan pha ci ni ei le.